me skroz. Rijeku ja zalud, šta? Draga srcu moj. Tek rijeku ja zalud, draga srcu moj. A kak ide ono? Tek rijeku ja zalud, draga. Ima još srećo, kak ide ono? Trgo ga za kragnu, potira Koga koga skroz. skraćene verzije. Mjesta za mene, dok sjediš tu. Ne molim nas, boju je da oče neće ono... Kako tvojna nema duga u pitanju. Ti zbog mene, ja zbog sebe, pitam se, A šta? ima li te uopće? Ili me kuće svojoj blizini strah otvoljeni? Kak je reći? Bolje možeš me izbrisati. Sad sam spreman da se vrazim od korake tvog sna. Ima li tu mjesta za mene? Sasvim mala rupa je dovoljna da se ušuljam u tebe. Sve je nevažno i sasvim sigurno poslije tebe svaki će refren pasti u vodu. Aj promijeni sad, aj dalje, next beat. Inspiracija dio. Previše zaokupljen lekom koju hrani, poskriveći super tajno dok se hrani mojom glani. Sad sam spreman da se bacim pod korake tvog sna. Ima li tu mjesta za mene? Sasvim mala rupa je dovoljna da se ušuljam u tebe. Sve je nevažno i sasvim sigurno poslije tebe svaki će refren pasti u vodu. Dobra, bravo Benjo. I žica cijela, to je bitno.